crece, así que merece observar lo que es piezas, hablando, pensando y actuando, en esas ando, conociéndome, observándome, aunque luego prefiera perderme en el juego, perderme en el fuego, lejos del ego. Y ahí entiendo que la separación es una ilusión, que esa es la condición de nuestro cerebro. Separarnos, bro, aunque claro que somos animales, huesos, músculo, piel, millones de canales donde nuestra sangre arde, de nosotros es parte, regalo de nuestros padres y madres. Un cuerpo pasajero, viajero del tiempo, fugaz como el viento, con él es que siento esta dimensión, esta realidad y su polaridad. Nace, crece y luego muere, cuerpo que yo heredé, luego regresaré. Quizás es solo un sueño, me gusta pensarlo junto a los leños antes de arder, cuando llega el atardecer, cuando veo a mi alrededor florecer. Me gusta pensarlo y no niego la polaridad, la maldad que hay aquí, que hay allá. La maya dicen los budistas, pero ya no estoy en esas. Por dentro empiezas, me dije a mí mismo y me hice en piezas. Lo que no me pertenece, en mí perece. Le corté las raíces, en mí no crece. Aquí estoy reconstruyéndome antes de irme. Antes de irme me gusta sentirme, reírme de mi pequeño aprendiz. Antes de irme crear Zion, creación, creer y acción. Transmutación es mi oración, palabra sagrada, sabiduría heredada. A mis ancestros agradezco, porque recordando crezco.